Teine päev. Algus tundub sama. Aga ütleme nii, et purilennuk on maandunud. Purikoer on õue peal. Õu on ära ressustatud. Vaikus. Vaikus enne torma. Vaatame. Ma alustasin kõige pimedamast nurgast, et mu tegevust kohe ei märgataks. Vaatame. Ups, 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 ups. Saame valguse. Ma sun tööriistad on alles ikka. Täitsa enam vähem sirge põrand hakkab tulema. Kasutasin siit samast olemasolevad materjali, mille peale läksid paksud saepuru plaaditaflid. Kahjuks lõpuni ei jõudnud. Vaatame, kas täna on sama indu jätkata. Küss on ikkagi soojustus, aga soojustusmaterjali tundub vähe. Paneks ainult 10 senti. On midagigi. Ups. See on planeering alles. See on alles planeering. No tavai, tavai, tavai. Mamma liuba.